Talofa lava i lenei foi vaega o Tala Fou mai le siufofoga o le Laumua. O lea ua amata atu i le Laumua i Wellington ia se polokalame tele a le Malo e saga faaleleia ai le silafia ma le malamalamaaga o tagata e tusa ai o aafiaga o aoga ona o ni mafuie malolosi e ono aliali mai. O le suesueina lelei o aafiaga o faleaoga faapea ma isi fale i ni mafuie e fesuisuiai mai lea taimi i lea taimi. O se vaega autū o ia suiga e mafua mai i sailiiliga sa faia i mea ia na tutupu i le taimi o nisi o mafuie ua mavae, e pei o le mafuie lea na aafia ai Kaikoura i le 2016, atoa ai ma se faiga faavae fou a le Malo talu ai nei mo le tau tuumāmāina o le tau mo tagata ma kamupani e ona fale, ia e moomia ona faamalosia ina ia saogalemu ma le afaina ai i ni mafuie i le lumanai. O se lipoti a le Matagaluega o le Tupe a le Malo po o le Treasury, na taua ai le pasia lea e le Kapeneta i le masina o Tesema, o ni fautuaga se lua mo le faamalosia o faleaoga ina ia malupuipuia mai ni mafuie. O le tau o le polokalame e tasi e sili atu i le 100 miliona tālā. Ma ua i ai nei fuafuaga i le vaega o le tapenaina lea o le faatinoga faapisinisi o ia polokalame. Ua faamaonia mai foi e le Matagaluega o Aoga e tusa ai o se lipoti a le Ualesi Faasalalau a Niu Sila e faapea, ua amata i le taimi nei galuega ina ia manino lelei ma malamalama i aafiaga o faleaoga uma i ni mafuie e tutupu mai. Faailoa mai e le Faatonu o Faleaoga a le Malo o Jerome Shepherd, o lenei galuega e aafia ai le faaleleia lea o faamatalaga moomia aemaise o mea e tatau ona faatino pe a tulai mai ni faalavelave faapenei. O vaega e lua e pei ona fautuaina ai le Malo e tatau ona faia i le mataupu lenei, o lo o aofia i le lisi e 23 o atinae tetele a le Malo e pei o auala ma falemai ma fale o le Matagaluega o le Puipuiga, lea ua fuafuaina le tau aofai e sili atu i le 25 piliona tālā e faaalu ai i totonu o le isi 4 tausaga ua savalia nei. Faaalia mai foi e Shepherd, ua amata lea galuega i totonu o Wellingtone, lea e tele ai le malamalamaaga o tagata i afaina mai ni mafuie, ma e ua gasolo lelei ai galuega i le fuafuaina ma le faia o ia suesuega. O nisi o aoga tetele i le laumua e pei o le Wellington Girls College faapea le Onslow College, ua tele tausaga o afaina aoga a tamaiti ona o tulaga ma popolega i le ono afaina i ni mafuie. Ua 5 nei masina talu ona faailoa mai se faiga faavae fou a le Malo i le fuafuaina lea ma le faatulagaina o fale e lamatia i mafuie, ia ua suia ai Tulafono na i ai muamua. Faailoa mai e le Malo, o ia suiga e tatau ona faasaoina mai ai se vaegatupe e oo atu i le 8.2 piliona tālā a tagata faapea ai ma kamupani e ona fale ia ua uma ona fausia. O tagata Pasefika e aupito i mafatia i le leai o ni galuega e pei ona i ai i totonu o Niu Sila i le taimi nei. O le vaiaso na tea nei lea sa faailoa mai ai e le Matagaluega o Fuainumera Faamaumauina a le Malo e faapea e 5.4% na siitia i ai le aofai o tagata e leai ni galuega i le 3 masina lea na faaiuina ia Tesema na tuanai atu nei. O se aofaiga aupito maoae lea talu mai le masina o Mati i le tausaga e 2015. O le 5.4% e pei ona taua, o le fua lea o tagata uma o Niu Sila ua leai ni galuega. Ae o le fua mo tagata Pasefika lava latou ua leai ni galuega i le taimi nei, e 12.3%. Faaalia mai e le sui sooupu o le Patia le Labour, Tamaitai Faipule ia Carmel Sepuloni, o lenei foi numela, o le aofaiga aupito maualuga lava lea e faatusa i isi lanu ma gagana i totonu o Niu Sila. Ma ua sili atu i le faaluaina ai le aofaiga na i ai i le 2 tausaga ua mavae. Na faamamafaina mai e le tamaitai faipule o se fuainumera aupito faaletonu lenei mo se vaega o tagata o Niu Sila, o lo o aofia ai i latou ua vaea mai galuega sa i ai, atoa ma isi ua le maua ni galuega ona o tulaga faaletonu o le tamaoaiga o Niu Sila ma isi mau faaletonu o lo o tulai mai i lenei taimi o le soifuaga. Faailoa mai foi e le Matagaluega o Fuainumera Faamaumauina, e 165,000 le aofai o tagata ua leai ni galuega i Niu Sila i le taimi nei. O se siitaga lea e tusa ma le 4,000 mai le 3 masina talu ai, ae tusa ma le 10,000 ua maualuga ai nai lo le fuainumera sa i ai i le tausaga na tea nei. E manatu Carmel Sepuloni, e tuuaia lava le pati a le National ma le latou faigamalo i le siitia maualuga o le fua o tagata ua leai ni galuega, aemaise a latou faiga faavae lea na vaea ai ma faamalolo ia se vaega toatele o tagata mai galuega sa galulue ai ona o le fia faasaoina o tupe alu a le Malo. E ui ia faaletonu ae na faaalia mai e le Minisita o Tupe ia Nicola Willis i se feiloaiga ma le au tusitala, o lo o taumafai pea le faigamalo o lo o i ai nei e faaleleia le tamaoaiga o Niu Sila. O lea ua faailoa mai le taunuuga o le palota tele a atumotu o Tokelau e pei ona sa feagai ai i le vaiaso na tea nei. O lea faasalalauga aloaia sa tuuina mai i le faaiuga o le vaiaso e le faauluuluga o le Ofisa o Tokelau i Apia o Tino Vitale. O le faiga palota a Tokelau sa faatinoina i ona motuaiga e tolu o Nukunonu, Atafu ma Fakaofo, ae sa i ai foi ma le fale palota na faia i le Ofisa o Tokelau i Apia mo tagata o Tokelau ua nofo mau ma faamautu i Samoa. O le palota lenei a Tokelau, ia, e filifilia ai faipule faapea ma tofi pulenuu, ae faapea sui o le taupulega mai ona motu taitasi. O le tofiga o le faauluuluga o pulega a Tokelau po o le ulu o Tokelau, e faasolo ona galulue ai ia faipule filifilia o motu e tolu o le atunuu. O le isi la ulu fou o Tokelau o le a seei i lea tofiga, o ia lea o Alapati Peter Tavite mai i le motu o Nukunonu. O le masina fou o le a aloaia ai ona ia tauaveina lea tofiga i le taimi o le tauaofiaga muamua o le Palemene o Tokelau. Ma o le a sui tulaga atu o ia ia Esera Fofo Tuisano o lo o umia lea tofiga i le taimi nei. O se tausaga taua lenei mo atumotu o Tokelau, ona ua atoa i ai le 100 o tausaga talu ona avea ma Territory o Niu Sila. O le vaiaso nei o lo o asiasi atu ai i Tokelau le tamaitai Kovana Sili o Niu Sila ia Dame Cindy Kiro, faapea ma se aumalaga faale-Malo mai Niu Sila nei e auai i sauniga faamanatu nei i Tokelau. O lo o malaga atu ia le Kovana Sili i le manuao o le Canterbury, lea o le a afea ia motu taitasi uma e tolu o Tokelau i lenei vaiaso. Ua iloga ona faafiafiaina le pati a le Greens i le faaiuga e pei ona faailoa mai ua teena ai ua lē talia ni fuafuaga sa i ai mo le sailia lea o le suauu atoa ai ma nisi minerale i ogasami i gataifale o Taranaki. O le Aso Tofi talu ai lea sa faailoa mai ai se faaiuga ua teena ai ua lē talia e le Komiti o lo o feagai ma galuega tetele a le Malo ia le talosaga a le kamupani e faaigoaina o le Trans-Tasman Resources, TTR, latou te fai ai ia ni maina e saili ai ia le suauu i le tusa o le 50 miliona tone mai le aliti tai i le tausaga e tasi mo le umi e 30 tausaga i gataifale o le itumalo o Taranaki. O lea faaiuga a le Komiti na taua ai, e mautinoa le afaina tele ai o le ola lelei o tafolā o le ituaiga lea e faaigoaina o le Maui Dolphins, ae faapea ai foi ma manu felelei e i ai le Little Penguin faapea ma le Fairy Prion i galuega faapenei. Faailoa mai e le tasi o taitai o le Greens o Marama Davidson, o lea faaiuga o se manumalo tele lea mo le siosiomaga aemaise tagata uma o lo o soifua ai. Na ia taua e toatele tagata aemaise o faalapotopotoga e aofia ai iwi a Māori, faalapotopotoga tumaoti, aemaise saienisi ma tagata suesue sa aafia i polokalame faalauaitele e tetee atu ai i ia ituaiga o suesuega mo le sailiga o le suauu atoa ma minerale mai le ogasami lea e faaigoaina o le Taranaki Bight i gataifale o le itumalo o Taranaki. O le vaiaso nei e iloiloina ai e le Faamasinoga o Talosaga ia le apili a le terorisi lea sa faapogai i le faalavelave na tupu i Kalai Estate na fasiotia ai tagata Mosalemi e 51. O le agaga o lea apili ina ia maua se avanoa o le alii lenei mai Ausetalia igoa ia Brenton Tarrant e talosaga tetee ai o ia i ona moliaga o le fasioti tagata. I le maliu fasia ai o tagata e toa-51 ina ua ia osofaia malumalu tapuai le Al Noor Mosque faapea ma le Linwood Islamic Centre i le aso 15 o Mati i le 2019. O Mati o le 2020 lea sa ioeina ai e lenei alii moliaga e 51 o le fasioti tagata i le Faamasinoga Maualuga, faapea ai ma le isi 40 o moliaga i le taumafai e fasiotia nisi tagata ma le moliaga e tasi o le faia o se gaoioiga faaterorisi. O Aukuso lava o lea tausaga sa faasalaina ai o ia e solo atoa i le falepuipui e aunoa ma se avanoa e ono magalo ai o ia i le parola. O se faasalaga aupito i mamafa lea e mafai ona faia e le Faamasinoga. Peitai la, o lea ua aliali mai nei le manao o lenei tagata e talosaga tetee e faasaga i lona faasalaga mo o le mataupu lenei ua iloiloina e le Faamasinoga o Talosaga i lenei vaiaso. O le taofia o polokalame sa fuafuaina e faia i le sami e le i afaina ai ia le tulaga manuia na i ai le faaaliga tele po o le festival i le Aso Sa ananafi a le pitonuu o Island Bay. E faitau afe tagata sa lolofi atu i le fia auai ma le molimauina o isi vaega o polokalame na faatinoina ai i lenei aso faapitoa o Island Bay, ma e sa talafeagai lava ma uiga lelei ma le toamalie o le tau. O se tasi o sauniga e le i mafai ona faia o le faamanuiaga lea masani mo vaa. Faailoa mai e le Komiti Faafoe o le Festival, o le faaiuga e taofia lea vaega o le polokalame na mafua ona o le sa o lo o faamamaluina i le taimi nei i le gataifale ma le sami lea ua tapu ai na taeele pe fagotaina mai ni figota ma ni i'a ona o le faalavelave e pei ona masua ai i le gataifale ia le suāvai leaga mai Faleese ina ua faaletonu ia le nofoaga e faamama ai ia tulaga i le nofoaga autu i le Moa Point i talane o le malae vaalele o Wellington. O le taimi nei o lo o faamamaluina pea lea sa i le amata mai lea i le Owhiro Bay agai ane ai i le Breaker Bay, ma o lo o tumau pea le fautuaga mo le atunuu ina ia taumamao ese mai le sami i ia vaega ma taofia pea le faia ai o ni faiva mo figota atoa ma i'a. O se lipoti i lata mai nei mai le Pulega o le Suavai o Wellington na taua ai e faapea, o le taunuuga o suesuega o le sami sa faia i le Aso Faraile na iloa ai e ui ina o lo o alu pea le suavai leaga lenei i le gataifale i Saute o Wellington ae e le i mafai ona aafia ai ia le ogatotonu o le taulaga i Wellington. Taua foi e le Wellington Water, e leai ni foliga ua oo atu lea faaletonu i le sami i Eastbourne po o Petone, ae faapea foi ma le taulaga tutotonu atoa ai ma Kilbirnie. Faaalia mai e le Taitaifono o le Pulega o le Suavai ia Nick Leggett, atonu o se tala fiafia lea, ae peitai, e fautuaina pea ia tagata uma ina ia tausisia fautuaga e pei ona tuuina mai mo le puipuiga o le saogalemu ma le soifua maloloina lelei. O lea ua faamaonia mai le maliu o se tagata i le ma'i o le fiva ponaivi po o le dengue fever i le Atu Kuki po o le Cook Islands, a o faatetele pea ona aafia lea atunuu i lenei faamai ma faamalosia ai le pasaiga mo tagata malaga ina ia faaeteete i le ono aafia ai. Sa faailoa mai e le Matagaluega a le Soifua Maloloina o le Cook Islands e faapea, o se tagata matua na i ai ia nisi mafatiaga tau le soifua maloloina lea na maliu ai le dengue fever i le amataga o le masina nei. O le taimi nei, o lea ua amatalia se polokalame faalauaitele faaigoaina o le Operation Namu 26 i totonu o le Atu Kuki e faataua ai mo le silafia o tagata uma ia taumafaiga tau i le puipuiga o lenei faamai. O le fiva ponaivi e pei ona silafia e feaveaia ia lona siama e namu, ma o se vaega tele o le Operation Namu 26 ua faagasolo nei e aofia ai le fanaina lea o tafafale atoa ma nofoaga faitele i se vailaau e tineia ai namu. O le masina o Me o le tausaga ua mavae na aloaia ai ona pepesi i totonu o le Atu Kuki le dengue fever, ma e oo mai i le taimi nei, ua silia ma le 500 le aofaiga o tagata ua aafia ai. O Niu Sila nei, e 86 le aofai o tagata ua maua ai i le dengue fever, o le 75 o latou ia sa malaga atu i le Atu Kuki ma fo'i mai ai ma lea faamai. I taaloga, o le Aso Sa lea na amata aloaia ai le taamilosaga o le ipu o le lalolagi a le itupa o alii i taaloga kirikiti pupuu tai 20 ova po o le T20 i Initia faapea ma Sri Lanka. Na mataina le taaloga muamua anapō i Chennai a le Black Caps a Niu Sila lea na malo ai i le au a Afghanistan. 182 ai o Afghanistan na tuli e Niu Sila, ma e 5 pē ae ua maua ai e 183 mai ova e 17 ma tea e 5, ma ua manumalo ai i le latou taaloga muamua lenei i le Pool D lea o lo o tauva ai lea taamilosaga. I lakapī fitu faale-va o Malo, ua toe manumalo le au lakapī a tamaitai o Niu Sila le Black Ferns i le vae i Perth o le lakapī fitu o le lalolagi lea na suefusi ai anapō ma le au a Ausetalia. O ai o lea taaloga anapō e 27 Niu Sila i le 7 a Ausetalia. Ma ua tumau ai pea ia le au a Niu Sila i le tulaga muamua i le faasologa o au o le taamilosaga o lo o faagasolo. O au foi ia e lua sa suefusi i le vaiaso talu ai i le final o lakapī nei a le lalolagi na faia i Singapore, manumalo ai foi le Black Ferns a Niu Sila. Ae i le vaega o alii e le i manuia le taumafai o le fitu o le Olopeleki, faiaina latou iā Fiti e 35 i le leai i le semi-final, ona toe faiaina ai lea iā Ausetalia i le la taaloga na sue ai le tulaga 3 i ai e 12 i le 10 ina ua maua ia le sikoa a Ausetalia ae ua ee le hooter ua uma le taimi. O lo o tumau ai pea le aualii o Niu Sila i le tulaga 3 i le faasologa o au lakapī fitu nei a le lalolagi i le vaega o alii. I taaloga afeleti faale-va o Malo, sa faia taaloga le Sir Graham Douglas International i Aukilani i le faaiuga o le vaiaso, ma ua faamautuina ai avanoa mo nisi o tagata taaalo a Niu Sila e tauva ai i suega siampini a le lalolagi o le a faia i Polani i le masina fou o Mati. O le tamaitai o Zoe Hobbs na mua ai i tuuga pupuu o le 60 mita faapea ma le 100 mita, lea na faamauina ai lona taimi e 10.99 sekone. Ae i le vaega o alii o le taulelea o Tian Thornton, lea foi na momoe ai i tuuga pupuu nei o le 60 ma le 100 mita, ma ua faapea foi ona faamautu ai ma lona avanoa e malaga ai e tauva i Polani i le masina fou. O lona taimi sa faamauina i le 100 mita e 10.02 sekone. I tuuga o uila vilivae, o le alii o George Bennett mai Nelson, lea ua avea ma siampini i tuuga uila o le itupa o alii o Niu Sila, ina ua mua ai i lea tuuga tele i Cambridge i le Aso Toonai na tea nei. O lona lua ai lea o tuuga ua siampini ai Bennett, ua 35 tausaga o le soifua i le tuuga tele lenei a le itupa o alii a Niu Sila. 41 sekone na muamua ai o ia i le tini mai le alii na tulaga lua atu i ai o Josh Bernard, na tulaga tolu ia Matthew Wilson, ae tulaga 4 ia James Gardner, lea ua ia umia le siamupini mo i latou e i lalo ifo o le 23 tausaga le matutua na tauva ai i lea tuuga uila. Ae i le vaega o tamaitai o Ellie Williston, lea na mua ma ua avea ai o ia ma siamupini o lenei foi tausaga. Faaiuga lea o Tala Fou.